Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Hnub no kuv yuav coj nej mus saib qhov xov xwm tsoo sai thiab phom sij kawg nkaus nyob rau ntawm lub zos Pos Suaij na. Ces muaj lub niam tsheb los ntog poob qab ke no, txaus ntshai heev ces tam sim no kuv coj peb nrog kuv mus sau saib nws ho zoo li cas na. Lub no yog tsheb zos thoom tuaj ua tib si. Lub sij hawm lub niam tsheb ntog poob qab ke no ces yog nag hmo no tsoom phooj ywg saib na, tib neeg saib coob kawg li. Ces kuv coj nej nrog kuv mus saib sau thiab yog li cas. Tsis paub xyov yog qaug cawv los yog tsaug zog sai zas zoo li no na. Txaus ntshai kawg na, seb no. Ob tug tais xev puas cas no ne lub tsheb na? Tsis cas na. Li os, li mas yog zoo heev. Tsis ua cas tseem zoo heev, txaus ntshai heev no. Ua tau tsheb mas piam tag li na. Nyob rau ntawm lub hav khaum no mas tsheb ntog ob peb zaug na, tsis paub xyov yog muaj keeb los yog vim li cas thiab. Đây là cái dấu vết xe mất tay lái từ chỗ đường cua. Cách cái chỗ xe bị lật là khoảng hơn 100 mét nhé. Rất chi là nguy hiểm. May mà nó lật ở phía bên dưới này. Đó. Nếu mà nó lật ngay chỗ này thì đúng là cực kỳ nguy hiểm luôn nha các bạn nha. Thật sự là rất đáng sợ cho những cái tai nạn như này. Có người rất là đông về xem. Có cả cảnh sát này, với lại công an nhé. Thấy những cái chỗ lầy này nguy hiểm chưa? Đây là dưới cái hùng nhá. Cái hùng này rất chi là sâu. Mất lái puag pem no mus đó. Txaus ntshai tiag tiag đó. Ntawm no yog kev nkhaus nyob rau ntawm lub zos Hauv Paus Suaij na, tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Tag kis no ces muaj ib lub niam tsheb thauj chiv hnyav dhau thiab los pem roob no los txog rau ntawm lub hav khaum no ces tau mất tay lái puag ntawm no mus thiab mus zoo nkaus li qhov nej pom no twb poob qab ke lawm tiam sis ho tsis nrog na. Poob qab ke, qhov no mus rau puag nram no mam li ntog puag nram no na. Ntog puag nram no. Laij niam kiv tim no puas tag li na. Ntshai heev tiag tiag. Tub kuam no tag.